Israel fate chuan sam te hilim hi an siar ni tin thina then khatin thakat chunga abu pumpui an ser chu lain then khat chon kartin an ser chok man hial thin netin ser tu ro chin ser zo man turin rang tak takin an ser thina a cher nal to da phei chon rang takin an champar par thin cher ve thelo te cher man lo te le ngai thadu te tan netin ser tur tuk chin ngai thlak tur kanon da e khovel namdang te chuan Israel fate huan na melavin an ho thina ma se Hashem chuan adu danin khovela aro arel zelanga misuk solte chu shemin amite ala chandam donani tehilim pe gimel sam somret pathumna asa wa fakna lapua o pathian ngorengin omsula beng chungongin ngoilele lul suangche o pathian ngaite email ma te chu an rimurumura nangma hotu te chu anin luling vel si a imi te hi verve takin an phiarwa hum himna muna ida te chiat na zongin anin ron khoma ho u nam ti a ko ani na hi iti boral sak dayang u chuti chuan Israel ti ming hi shirring ani to don lo nia an ti a thukhat voin anin rona ichunga achelama ti turin thu an thlunga edom hole Ishmael ho pon inte Moab hole Hagar hote Keval hole Amon hole Amalek hote Pelishtim ho chora khwa umtenen Ashur ho po anlama antrang ve a lot thate chakna ban throya antrang he nge a sela ani ho chu Midian hole Sisera le Kishon loya yevin chunga itiang khan tive angche chumi te chu Endora ti boral anni a leitan ek dur ang mai aloni ta kha anmi za omte chu orev le zev ang khan siamla ani anal fa pa zong zong te chu zevak le chalmuna ang khan siam angche chumi te chuan pathian omna mun nuam te chu iro chun sak na yang u anti ve kha o ka pathian anni ho chu vaivu thi len virmu mupanga chantiro bu si thlin alen bo ang mai hian ram hnuaya mei ka ang le tlanga me lo ang hian ani chu itlipuin umla itlipui na takin ti thayang che an mel chu zanain ti khatla ti chuan Hashem iming an zong donia mol phole mangang rengin kumkhwain omtirang che ti chuan ti za omin an boral vek don zunia ti chuan nangma chau hi Hashem mingpu leilung zong zonga chu nung ber achu ini ti an shedonia mangang le shom tak din mun atanga Hashem pathian kan ko na chuan abeng athlang thina ama aring tlat tu te chu mal som na in avo thin te helim pe dalet sam somriat palina la shroi tu tan rimoi tum chi gidit nena sakchi korak afapate fakna lapua ichena mun te chu awangai na tom em Hashem sipai hotel alpa kanuna hian Hashem in hung chung korlai te chu angai em ema ani alung alena ni kathin lung le kathi sa hi pathian nung ngai la sa in lim taksi in aw chuak thin ani sawa chongjong point in amua vamur point atan buchena tur amobok thin anoda na turin chu imai cham te nge chu ani e Hashem sipai hotel alpa kalale kapathian ina chengte chu aneng athole nang chu bang lovin an fakzel fawangche sela nangma a chakna nei mi chu oeng athole athin lunga kongdik ngai ven bera nei te chu ling tamna rom kal tlang te chuan tuina nei omna ate an chantir thina ani ro tui point malsom na in avur vezel thin chakna atangin chakle zolna an kal thina chiona pathian ma chuan anin lan thau thin o Hashem pathian sipai hotel alpa katong try na hi min ngai thlak sakla o yakov pathian beng lo chiang che sela o pathian kan in humim na hian la ishriak the me aliente in hung chung korlaya ni khatom hi mundanga ni sang khatom ain athajok si a kan pathian in kong kharveng tu nia in pholan po kathlang jok so na pon in te a him taka ai po in Hashem pathian chu ni le pho ani sia Hashem chuan dom na le ro puina a thlodin a pe anga soi selbawa kaltela ka chuan thil tha reng a wilowang Hashem sipai hotel pa nangma ari nang hatmi chu aeng athole
an so le bo chena wangin temple thiang lim ti chia tirin is alpha te chu Hashem chuan rampona anodara ma se anam thlante ani miawa wangin anena an kele huna pianga alopom le thin chu tiang bokin mitin amala ma kele te chu Hashem chuan khoina kutin alo kuang ko le thin ani Tehillim pei hey sam somriat pangana la hroi tu tan korak afapate fakna lapo Hashem iram chunga hian iloma Yakov ho sala anum chu ishroi kele ta a imi te kholo na chu ingai dama an sol na zong zong ikhu bo zota sela ithin rem na zong zong chu ilabawa ithin urna na satak chu yoi sanda a o min sandam tu pathian min hoi kirtirla kan chunga ithin urna chu tibang che kan chunga ithin ur kungkhwa don emni le ithin ur chu chon zong zong thlin ilantir zel don emni imi te hi nangma a anlim theinan min te har thar le don lomni o Hashem ingil le na chu min mu tirla isandam na chu min pe bokang che pathian Hashem tu soi tur chu kalo ngai thla ang ami tele rinom taka ama zui tu te hena thamona thu asoi don si a ani chuan a takin thil antile to lowang asandam na chu ama chi tu te na ya chuan a om nge thin ani kan rama hian ro puina a om theinan ngil le na le thutak anin to ka dikna le remna anin fop thutak chu le atangin achor chuaka dikna chuan wana tangin aron en chukta ani Hashem chuan thiltra ape anga kan ram hian a thil tro chu ape bokang dikle felna chuan ma a hroyanga anek te chu konga asiamang mang anna kan to in Hashem pathian nena kan rong trai thina anin melo chang thin Tehillim peivav sam somret parukna Davida phua rong trai na o Hashem kalama hian ibeng rondola min changang che rethele pachetak kani hi kanuna hi vong thang che rinam taka inung zui tu kanisi a o nang kapathian nang ma ring tu iche lo hi chan hi mang che olalpa min khonga yang che nileng in ka awshin si che a iche lo no na hi tilimang che olalpa kanuna hian ilam aron hoi si a lalpa nang su icha a ngaidam in peya akautu apeng chachunga ngil leina inga thin si a o Hashem katung trai na hian benglo chila khongai ka dil na o hi longai thla ang che kamang an ni chuan ka ko ang che nangin min chang don si a olalpa pathian te zinga nang ang reng anom lawa ithil te ang hu thil ti reng om heklo isiam namtin reng te chu an lo kalanga ima chibai bukin an lo ku nanga olalpa iming chu zain aron choi moyang nang chu ero pui ema thilmak tak te ita thin si a nang chau hi pathian ini e ikong chu min zirti rang che o Hashem e thu taka ka kal theinan iming tri turin thinlung sakhat min puti rang che olalpa ka pathian ka thinlung zong in lom thu ka hrel ang cha himing hi kumkhua zain ka choi moyang kachunga ingele na hiana sa ema kanuna hi shol mun thuk ber ata ichan chok sia o pathian tumwang renga thil sual tilui ho te chuan min beya minun rong khom te chuan kanuna hi lak tumin anzonga nang chu anmazon epa anda hawlo che nima sela olalpa nang ero chu pathian za ngai na khat mi khongai thei thinnel ngile na le thutaka khat ini o kalam lo hoila min khonga yang che ichelo hne na hian chakna pela iboi nu fa pa hi chanhimang che thatna tur chin chena min an tirang che min hotu te chuan chu an huwa zaktaka anom theina turin Hashem nangin min tran puin min tlamuan thin si a Jerusalem khupui thianglim Hashemin athana chu ama Hashem pathian biak na mun puile athutak lo chuna narania mitenin he hun hi anzain an ngai na ani Tehillim pei zain sam somret paserina korak afapa de fakna lapua
alung phum chu tlang theng hema te chuan a awm Hashem chuan chuan kol kong khar te chu Yaakov ho chena dang zong ain angai na zawk ani o pathian khopui I chan chin ro pui tak the an va soi du thin em sela min shatu te ziang an tel veti Rahav le Bavel chung chang thu ka soi chokang ngai te u Pelishtim le chor hi Kush nen hian hemi hi chuta piang chuani chion chung chang thu a chuan ti hian an soyang ani hemi le somi so ama piang an nia sunung berangai chuan ama chu adeng hetang te in Hashamin mitin ming a zehuna chuan hemi hi chuta piang chuni tin an la chin chiang sela Lasa tu tele rimoi tum tu te chuan katui na zong chu nang ma ani awm ni o chi on an tiang